Eirianwen Nan Thomas, capten tîm hoci merched Cymru am 9 mlynedd. Oedd gennych chi arwres neu berson a edmygech yn fawr pan oeddech yn blentyn? Ydych chi'n dal i edmygu'r person yma ddegawdau wedyn? Oedd, roedd gen i arwres yng nghyfnod fy mlentyndod, a rwy'n dal yn llawn edmygedd ohoni y dyddiau hyn hefyd. Chwaer fy nhad sydd dan sylw, fy modryb Eirianwen Thomas. Fallai bod rhai ohonoch yn adnabod yr enw. Fallai bod rhai ohonoch yn ei hadnabod yn bersonol. Ond i'r rhai ohonoch nad ydych yn gyfarwydd ar enw, mae'n berson sydd wedi cyfrannu'n fawr i chwaraeon merched yng Nghymru, yn arbennig ym myd hoci merched a thenis. Chwaraeodd hoci dros ferched Cymru am 19 mlynedd. Bu'n gapten am 9 mlynedd. Chwaraeodd hoci dros Gymru mewn 4 cwpan byd hoci merched, 1959 yr Iselderoedd, 1963 yr Unol Daleithiau, 1967 yr Almaen, 1971 Seland Newydd, ac roedd yn gapten y tîm yng nghwpan byd 1963, 1967 ac 1971. Cafodd ei henwebu'n ystadleuaeth presennoliaeth chwaraeon y flwyddyn Cymru, y flwyddyn wnaeth Howard Winston ei ennill. Chwaraeodd i dîm hoci cyntaf merched Prydain, bu'n hyfforddi hoci merched Cymru am gyfnod byr. Bu ar Cyngor Hoci Cymru. Hi oedd ysgrifennydd trefnu gemau cyntaf hoci merched Cymru. Bu'n chwarae tennis dros Gymru a bu'n gapten ar dîm tennis hun Cymru. Dyna chi dipyn o record. Magwyd Eirianwen ar fferm Llwynon ym Mhentref Bach Bryn Eglwys yn Sir Ddinbych. Pan gafodd ei mam y rhestr o ddillad ac offer oedd ei hangen ar Eirianwen i fynd i ysgol uwchradd Bryn Hyfryd, roedd ffon hoci ar y rhestr, a doedd gan yr un o'r ddwy fawr o syniad beth oedd y ffon hoci yma. Ond buan iawn y datblygodd diddordeb Eirianwen yn y gêm, mai prin oedd yr hyfforddiant hoci yn yr ysgol. Cafodd flas ar y gêm, ac erbyn ei hail flwyddyn yn yr ysgol uwchradd, chwaraeau yn hîm hoci merched ei blwyddyn ac ym mhob tîm ysgol wedi hynny. Caer gemau ei chwarae ar y Sadwrn, a rhaid oedd mynd ar y beic o Lwynon i gwrdd ar bws i Rhuthun ar ben y Nant y Garth. Gyda'r tîm yn teithio gyda'i gilydd wedyn ar y bws, gwasanaeth bws arferol, nid bws a drefnwyd gan yr ysgol, i lefydd fel yr wyddgrug, enghraifft, i chwarae ei gêm. Trefnu ei teithio ei hunain am 9 merched y tîm, nid oedd athrawon y cyfnod yn trefnu drostynt. Dychwelyd adref yr un modd yn neud dillad hoci. Gan fod gymaint o waith i'w wneud yn Llwynon, awgrymodd ei mam, a oedd yn wraig weddw erbyn hynny, y dylai aros adre ar yn hytrach na chwarae hoci. Ond hynny mi gafodd Eirianwen ddal i chwarae a datblygu ei thalent a'i sgiliau gyda'r ffon hoci. Cefais gyfle i chwarae Rhuthun ladies hefyd tra yn yr ysgol, byddai Eirianwen, yn aml yn chwarae gyda'r ladies yn y pawn ar ôl bod yn chwarae i'r ysgol yn y bore. Be dwi'n gofio am y dyddiau hynny ydy ein bod yn cael cae gan ffermwr yn ardal Borthyn, Rhuthun, ar gyfer ein gêm, a bod yn rhaid i ni ferched gael berfa ar haw cyn dechrau'r gêm. Roedd y ffermwr yn pori gwartheg ar y cae yn ystod yr wythnos, a rhaid oedd clirio'r tail cyn y gêm. Mor brin oedd y cyfleusterau i'r tîm hoci bryd hynny yn yr 1950au. Ynde? Beth oedd y llwybr i chwarae i Gymru? Mynd i'r trialon sir pan oedd yn yr ysgol a chael fy newis i chwarae Sir Ddinbych atebodd Eirianwen, ac yn ystod fy nghyfnod yn y coleg normal yn Bangor rhwng 1953 a 1955, chwarae dîm y coleg, a chael cyfle i fynd i drialon Sir Gaernarfon, cael fy newis i chwarae i Ogledd Cymru ac yna i Gymru. Chwaraeodd Eirianwen ei gêm gyntaf dros Gymru yn 1954. Yn ystod ei dyddiau yn y coleg y bu'r gêm honno, a bu'r rhaid iddi gael caniatâd arbennig gan y coleg i gael colli darlithoedd. Y Melfast oedd y gêm,
a chofia yn glir ei bod yn ddiwrnod stormus iawn. Storm ar y môr, storm yn ystod y gêm. Ymfalchia ei bod wedi sgorio neu gêm gyntaf, ond colli'r gêm wnaeth Cymru, y sgôr yn 5-1 i Iwerddon. A dyna ddechrau cyfnod maith o 19 mlynedd yn chwarae hoci i dîm hoci Merched Cymru. Cafodd y ferch fferm o Ddyffryn Iâl gyfle i deithio'r byd gyda'r hoci. Bu ni hedfan am y tro cyntaf yn 1954 pan eithom i Amsterdam i chwarae, a dwi wedi cael teithio mewn weithusrwydd hefo'r hoci America ar y Queen Mary. Wrth sgwrsio ag Eirianwen am y dyddiau hoci, mae rhywun yn sylweddoli cyn lleiad o hyfforddiant a gair tîm merched ar y lefel genedlaethol bryd hynny. Ar ddiwrnod gêm y byddent yn cyfarfod am y tro cyntaf fel tîm, ac felly ni ddeiar merched i adnabod ei gilydd. Daeth Eirianwen, Nan i'w chyd chwaraewyr, yn gapten ar Gymru yn 1963, a phan holais hi ymhellach am ei rôl fel gapten, dywedodd ei bod yn rhoi speech cyn gêm i godi hwyl ac yn annog y tîm a thrafod tactics, gan nad oedd y ffroddwraig, a mae hi oedd in charge ar y diwrnod. Trefnodd yn y cyfnod cynnar hwnnw fel capten, yn lle bod y merched jyst yn troi fyny a chwarae i gael ambell sesiwn ymarfer i'r tîm am ddiwrnod hefo Elsie Harris yn Henffordd. I gadw'n ffit dechreuodd pan yn gapten sesiynau rhedeg circuit gyda criw a drigau yng Nghaerdydd. Ond dyna oedd hyd a lled y paratoi. Nid oedd gan Gymru hyfforddwr cenedlaethol hyd at 1969. Beth am yr sefyllfa ariannol holais? Ar y dechrau, pan oedden nhw'n gweithio fel athrawes yn Llandegla, leave of absence oedden ni'n gael a dim cyflog. Ond ar ôl tynnu sylw cynghorydd at y ffaith bod y rhai a chwaraea hoci dros Gymru ac a weithiau yn Lloegr yn cael amser i ffwrdd gyda chyflog, yna ces i ambell ddydd Gwener cyn gêm i ffwrdd heb golli cyflog. Pan symudais i Gaerdydd, cawn amser i ffwrdd gyda chyflog. Ymhelaetha, roedd rhaid i ni dalu am ein tocyn tren a cawyren i'n hunain, a dibynem ar gyfeillion i roi llety ni, fel y Gymdeithas Gymraeg yn Hong Kong a chlybiau hoci eraill. Prin felly oedd y gefnogaeth ariannol. Unrhyw uchafbwyntiau oedd y gwestiwn nesaf. Wel, curo Lloegr yn Wembley yn Mawrth 1963 o flaen 60,000 a mwy o bobl, daeth yr ateb ar ei ben. Dyna'r tro cyntaf i Lloegr golli yn Wembley, a churo Lloegr eto yn 1963 mewn gêm yn America, a hithau newydd ddod yn gapten ar Gymru yng Nghapen yng nghwpan byd yr Unol Daleithiau. June Brown oedd y capten yn Wembley. Gellir gweld pam roedd y ddwy fuddugoliaeth yma yn ddwy foment fawr. Un arall chwanegodd oedd y daith i'r Unol Daleithiau America yn 1957, a thîm Cymru yn ennill 23 o'r 24 gêm. Roedd e'n allan yno am 2 fis a hanner. Roedd rhaid cael fy ryddhau o'm gwaith, a hynny heb dal. Talu ein teithio, 150 o bunnau, a dim ond 30 pint y mis o gyflon gawni. Ni cheid cap am chwarae dros ein gwlad yn yddiau Eirianwen, ond ar nos Wener y 15fed o Gorffennaf 2022, cynhaliodd Hoci Cymru noson i gyflwyno cap i gyn chwaraewr tîm hoci Merched Cymru. Eirianwen oedd y gyntaf i'w galw i fyny i dderbyn ei chap. Cap sydd yn cynrychioli holl gemau a chwaraeodd dros ei glad. Cap sydd yn golygu cymaint iddi, a phob un arall o'r merched a dderbynion gap yn noson honno. Dyma gap sy'n cael ei roi ochr yn ochr ar cap a dderbyniodd nos Wener y 15fed o Hydref 2021 yng nghlwb golff Cottrell Park. Y cap hwnnw yn un a gyflwynwyd dros hanner canrif yn ddiweddarach i'r merched oedd yn hîm hoci cyntaf Prydain ac Iwerddon yn 1965 a deithiodd i America ar daith.
Eirianwen gyda llaw yn un o aelodau cyntaf clwb golf Cottrell Park, a'r cwb yn ymhyfrydu ei bod wedi cael ei chydnabyddiaeth o'r diwedd a bod y seremoni gyflwyno wedi ei chynnal yn ei chlwb golf. Roedd hi'n hen bryd yn doedd, i'r merched hyn a chwaraeodd hoci dros Gymru a thros Brydain i Iwerddon gael eu capiau. Bu'n gapten ar Gymru o 1963 hyd 1971. Yna ymddeol o hoci rhyngwladol a throi at hyfforddi'r tîm am gyfnod. Parhaodd i chwarae hoci dros ei chlwb hoci, sef Merched Penarth, ac yna dechreuodd droi ei golygon tuag at dennis. Chwaraeodd dennis i dîm Dinas Powys, cynrychioli'r clwb mewn cystadlaethau ac ennill, chwarae i dîm Hun Tennis Cymru, bod yn gapten ar dîm Hun Tennis Cymru, cystadlu yn y twrnament tennis cenedlaethol, ennill dyblau Prydain i rai dros 60 oed ddwy waith yn y twrnament cenedlaethol a chyrraedd y rownd cyn derfynol yn y gemau i unigolion sawl tro, hefyd yn y twrnament cenedlaethol. Dechreuodd chwarae golf hefyd a chael sawl llwyddiant ar lefel clwb a'r hanbarth, ac mae'n dal i chwarae yn 88 mlwydd oed. Bu mi fynd ati gan bod mwy o wybodaeth am hoci Merched Cymru wedi'r sgwrs a sylweddoli mae prin iawn i'r wybodaeth am gynodau y 50au, 60au, 70au. Ond mae Hoci Cymru wedi dechrau ar y dasg o gasglu gwybodaeth am yr holl gemau ac mae cynchwaraewr fel Eirianwen yn cyfrannu at greu darlun mwy cyflawn o'r gamp yn y degawdau hyn. Ceisiais hefyd ganfod ai Eirianwen fy'n gapten ar dîm hoci Merched Cymru am y nifer mwyaf o flynyddoedd hyd yn hyn. Tybiaf mae 9 mlynedd Eirianwen fel capten yw'r hynaf ar hyn o bryd, ond bydd data mwy cyflawn Hoci Cymru yn cadarnhau hyn ymhen amser. Y cwestiwn nesaf sy'n mynd drwy fy mhen yw oes unrhyw un wedi bod yn gapten Cymru mewn unrhyw gamp chwaraeon am fwy o amser nag Eirianwen. Dyna ymchwil arall i'w wneud. Gyrfa a hanner y myd chwaraeon Merched Cymru ynte. Dych chi'n gweld rwan pam ei bod yn dipyn o arwres i mi, a pham fy mod yn ei hedmygu. Dyma wraig sydd yn heiddi pob clod a chydnabyddiaeth am ei chyfraniad i chwaraeon Merched Cymru.